Ih hnoi se maaih ziangh hoc longx nyei naaiv, naaiv ร้านอาหาร naaiv nangc beiv naaiv, gorngv i ziex joux waac an jienv naaiv. Begin with nyei domh mienh mbuox heuc wuov ong-ndorx, fu'jueiv mbuox heuc ong-ndiex. Liuz maaih dauh dorn heuc wuov duqv duqv. Gorngv taux mbuo hopv biei hopv diuv yiem dieh, hnangv kungx dorh mienh daaih gorngv. M'dauh mienh ninh yiem dieh nor, meih mbuo kungx dorh ninh daaih gorngv, mbuo gorngv longx ninh yaac maiv haiz. Mbuo gorngv ciouv, gorngv ninh mv benx hnangv naaiv hnangv wuov, ninh yaac mv haih gorngv wuov daau, baeqv ninh ganh, baeqv ninh ganh aapv. Naaiv gorngv maaih nyanc maaih hopv naaic, zueiz jienv nyanc zueiz hopv, gorngv mbuo nyei muonh naaiv duqv, mv dungx guaih nzaaux mienh nyei mbuox daaih naaiv daaih wuov gorngv maiv benx. Gorngv nzengc mba'naaiv, mbuo haiz liuz gorngv ok nyei nor, thumbs up. Gorngv daaih mv yaac nor, mbuo kuv zatv wuov thumb down nor, mbuo amen.